Area. Area. Up. Up. Salam. Pre, huwag mo bitawan, pre. Area. Oh, teka lang. Okay. Area. Lama na. Oh. Nakabig dito din. Hindi. Kasi ilalim doon. Sabi ko, sabi ko dito. Dito. Kali gitna, wala. Saan? Dito? Gitna, mabigat. Up. Alam mo na, awak. Awak. Ayan na, tali gitna. Tali sa gitna. Yan, tali dyan. Dyan, sa may harapan. Sabit. Baba konti. Area, tropa, area. Area konti. Area mo. Area dyan, Son. Iwanan. Area. Kabila. Sa kaliwa. Yan. Area konti lang, bagya. Dati siya. Kulang. Yan, may level bar, oh. Vamos dia. Ayo. Mana, bos? Ini baba na lang dyan. Hindi abot na yung cellphone, meron na. Meron na yan. Mana? Lalu. Dalawa na lang dito, no? Mana? Coba. Ha? Diyan, kaya yan dyan. Kasya. Baba. Taas na lang. Taas. Tali na rin dyan, tali. Yan, okay na yan. Tali na lang. Tali na rin. Op. Yan o, pasok dyan. Re, kalang mo dyan. Kamay. Tali mo dyan, Son. Tali nyo ng... Stay tuned eh. Tali mo sa puno ng kamatis. Parang... Yung di makawala, ah. May tao dito.